E ngākau pūmau ana a Te Rata Hikairo ki te whakapono Muslim, engari e pōuri ana tōna ngākau i te mahi whakatuatea a ētahi o ngā apataki o taua whakapono, pērā i te mahi i mahia mai rā i roto o Poihākena ināpō. Hei tāna, kei te tūkino te hunga whakatuatea i ngā mātāpono o te whakapono Muslim. Anei rā a Raniera Harrison. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad. Koinei nga kukumenga ngakau a tetahi wheao a Iharama a Te Rata Hikairo, kua nui i te waru tau ia e whai ana i tōna hāhi nei, me te aha he whakakore nōna i ngā mahi whakahīnakitanga a tētahi i tū ki Poihākena. He paihēneti, he ōrau o te tāngata, tērā pea he tahi, he kore iratahi, paihēneti, ōrau rānei o taua hāhi, taua whānau, taua iwi, e, he tangata e kīia nei te reo Pākehā extremist. Me te aha e whakapae ana ia ehara i te mea i whāia rawatia ngā uara o te hāhi i roto i te mauheretanga mai a ngā rahi i tāwāhi. I tū ai tētahi haki, he haki pango, ko aua kupu tapu anō kei runga i taua haki. Kei te pukuriri mātou nā te mea He tapu aua kōrero, nā te aha te kaitumatuma e mahi aua kōrero? E whakapaetia ana kua 40,000 ngā wheao a Iharama i Aotearoa nei, o roto i tēnā kua 1,000 he Māori, he ai ki a Hikairo, he nui tonu ngā ōritenga, ā, e whakaparahakotia tonutia ana. He rite ngā mahi o te manaaki tangata, te, te manaaki i tō wahine, te manaaki i ō tamariki, te manaaki i ō kuia kaumātua. Me tōna āki nui kia kaua tātou e tuku mā te hapa o tētahi, te katoa, e rongo. He rerekē ngā wero, he rere, he rerekē ngā tāngata, he rerekē ngā āhuatanga, ngā mea aupēhi, aua mea katoa. Ko tōna tikanga kia tū ai te uiui ki tōna mosque i Manurewa. Engari tā te komiti o te whare karakia e ki kāo, nā te mea kei te matakū mātou, ā, ina ka haramai wētahi ki te, ki te tūkino i ā mātou whare, tūkino ā mātou kaikarakia, tūkino ā mātou tamariki, ā mātou wahine. Tēnei e tohu nei te mataku tonu a ngā wheao a Iharama i Aotearoa nei, kei hea kē rā te mutunga. Raniera Harrison, Te Karere.